အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရန်အင်တာတိန်မန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဒေါ်လာရေးသမားများပေါ်ဆောင်လာတဲ့ဒေါ်လာရေးပုံစံကြောင့်မလာအုစုအဖို့ခရူသင်ပတ်လို့ဝင်ကဘာပတ်လည်နေ့ပြည်လွားနေရပြီဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတုံ့သက်ပေးထားတဲ့ဆရာခေရဲ့တုံ့သက်ချက်တွေဆရာဝေးရေးသားတေရောထားတဲ့ဘင်္ဂလားပြန်ချိန်ကြမ်းဆိုတဲ့တေရောချက်တွေနဲ့ရတနာ
ဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်မခေါင်းဆလာနေမှာမိုးပြေမန်စီမင်ကေမျိုးတွေမှာစီရီတမမှုတွေဖြစ်နေတယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဆဝိုင်းဘုံမဟုတ်တော့ပဲခရူသင်ဘတ်ပုံမင်းတော်လိုင်းသမားများဘက်ကဖော်ဆောင်လာနေတာဖြစ်ပါတယ်။မာလာအုပ်စုအဖို့ခရူသင်ဘတ်လိုဝင်ကဘာပတ်လန်းနေပြေလွာနေရတယ်လို့ဖြစ်လာနေပြီဆိုတာပါ။ဘယ်ဒေသကိုစီရီပြန်လဲစုံမမှုရဖို့လှုံ့ဆော်ရမလဲဆိုတဲ့အဖြေကိုလည်းတွေးရှိကြမယ်မဟုတ်တော့ပါဘူး။ဖော်ဆောင်ထားတဲ့ခရူသင်ဘတ်ပြူဟာကိုစပယ်ကြီးမွေတားကောင်ကိုဆွဲညစ်တယ်လို့ပြုလာတဲ့အတွေ့ညိုချက်ဝင်ကပါတဲ့ခြားခြားလဲရတယ်လို့မအလာအုစုအဖို့ခန်းစားနေကြရပါပြီ။တောင်ပိုင်းမျိုးတွေမတိမတာလက်လွတ်လာရမယ့်အခြေအနေတွေလည်းဖြစ်ပေါ်လာနေပါတယ်။မြောက်ပိုင်းမျိုးပြတွေကိုတော့တော်လိုင်းသမားများဘက်ကအသာအရဝင်သိမ်းယူနေကြတာဖြစ်ပါတယ်။အင်အားနဲ့ချိုတက်နေတဲ့မအလာတက်ကြောင့်ကောက်စားဝင်သိမ်းယူနေကြတာဖြစ်ပါတယ်။မျိုးဆောင်ပြုလုပ်ထားတဲ့မအလာတက်တွေတက်တွဲကထွက်ခွာကူကန်ခြင်းမပြုလုပ်ပါဘူး။ဒါကြောင့် KIA ကမြို့ပြကိုဥစွာဝင်သိမ်းယူပြီးမှအဆောင်တက်တွေကိုရှင်းလင်းရေးလုပ်ပါတယ်။ဒေါ်လာရေးတချောင်းညီနိုင်ထားသလားလို့ထင်ရတဲ့အထိဆက်သွယ်မှုကောင်းမွန်ခဲ့ကြတဲ့အတွေ့မြောက်ပိုင်းအရေးပုံမှန်မြန်ဆန်လာပါတော့မယ်။တောင်ပိုင်းမှာလည်းပဲမြို့ပြအချို့ကိုဒေါ်လာရေးသမားများဘက်ကသိမ်းယူခဲ့မယ်ဆိုရင်ကြံရှိမြို့ပြများကိုလည်းအလိုအလျောက်ပါပဲ။ဘကိုးနေတောင်ငူဒေသကိုအလုံးစုံထိန်းချုပ်ထားနိုင်ပြီဆိုရင်90ရာခိုင်နှုန်းကျော်အထိဒေါ်လာရေးပြီးပြတ်ပါတယ်။ရှမ်းတောင်ဘက်ကစီရီရှော့ချခြင်းမပြုလို့ရင် ARE မြို့ဝကျွန်မသားလေးမလာအစုရဲ့ထွက်ပေါက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဂရီနီပြည်နယ်ကတော့ပထမဆုံးသောပြည်နယ်အဆင့်လွတ်မြောက်နေပြီဖြစ်ဖို့အားကောင်းနေပါပြီ။လွိုက်ကော်ကိုသိမ်းယူနိုင်ပြီးဖေခုံကိုစုမိုးထားနိုင်နေမယ်။မလာတက်တွေအလုံးစုံစွန့်ခွာထွက်ပြေးကြရတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။လွိုက်ကော်ဒါကာစားသည့်ဂရီနီဒေသအတွက်နောက်ဆုံးခန်းစစ်ဖြစ်ပါတယ်။ဒီမော်ဆိုဘက်ကလည်းပိတ်ဆို့ထားနိုင်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။တောင်ငူအစင်လန်းကိုလည်းစုံမိုးထားနိုင်ပြီဆိုတဲ့အတွက်ပထမဆုံးတော့ပြည်내အစိုးရဖွဲ့စည်းနိုင်မဲ့ဒေသကဂရီနီပဲဖြစ်ပါတယ်။မကွေးဘက်မှာကစီရီတင်ပါတယ်ဆိုပေမဲ့အဖွဲ့ငယ်များပေါ်များတဲ့အတွက်ထင်မှတ်သိလောက်ခရီးမရောက်ပါ။မြောက်ခရမ်းလိုရွာကြီးကိုပင်ဖိအားပေးနိုင်သေးခြင်းမရှိသေးကိုတွေ့မြင်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်။အထက်ပိုင်းကစာတင်ပုံဖော်နိုင်ပါမှမကွေးဒေသအတွက်အလားအလာကောင်းမွန်မဲ့အခြေအနေဖြစ်ပါတယ်။ဘလို့ပဲဆိုဆိုစပက်ကြီးမွေရစ်ပတ်ပုံဖြစ်လာတဲ့အတွက်မာလာအုပ်စုမြက်ဖြူဆိုင်နေပြီဆိုတာပါ။အာဂရင်းနဲ့သူယူနိုင်မှုအတွက်တစ်ချက်လောက်ညှအားများသာလိုတော့တယ်ဆိုတာပါပဲ။ဒါကြောင့်မေဆီယာဝေးကဘင်္ဂလားပြန်နေရဲ့ချင်းချမန်အကြောင်းကိုအခုလိုပဲသိရောထားခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီသိရောစာလေးကိုဆီယာဝေးရဲ့အာဘော်နဲ့နားဆင်ခြင်းဖြင့် Mr. Wei ဆိုတဲ့ YouTube Channel လေးမှာတော်ရောက်နားဆင်ရင်နားဆင်ရင်လူထောက်ဖို့ကုနိုင်ကြပါရဲ့ရှင်။ဘင်္ဂလားပြန်ချင်းချမန်မလန်းချင်းလန်းချင်းခြေလန်းတို့ကတုံနေလေးလန်းလွန်လာသည်။တန်နိုင်လင်ဒီမီကနေတဘွားမှမခွာခြင်းယခုလက်ရှိသူရှူသွင်းနေသောရှင်တန်ရဝင်သက်ကိုပေးဆွမ်းခဲ့သည်မည်တန်ရောစင်မပြတ်နိုင်သည့်အုံနောက်မှအတိပေးချက်အရာနောက်ဆုံးအချိန်အဖြစ်သမင်းလေးပြန်ကြည့်လိုက်မိသည်ဟဲ့ကောင်မေလို့မြန်မြန်သွားကွနေဘူးနေပြီနောက်မှမင်းမထွေးတဲ့တပြုံဓမကြီးကြမ်းနေသေးတယ်မျက်ရည်လေးဝဲပြီးဖြည်းဖြည်းချင်းရှောင်နေသောမောင်လှိုင်ကိုဆဲဆိုတန်နဲ့အတူနောက်မှဆောင်တွန်းလိုက်သူကတက်ကြွကြီးမျိုးလေးပိုက်ပူကြီးကိုမှအာမနာဟိုနေတော့ကရှေ့ဆုံးမှပြေးခဲ့သူကသူမဟုတ်တလို့အခွင့်ရေးလေးရတာနဲ့ပါဝါပြခြင်းသည့်အာဃအပါတာရိအမိမြေဟူသောအမိနာမကိုလူသားတိုင်းလွမ်းဆွတ်တတ်ကြသည်မဟုတ်ပါလားအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ပြပနိုင်ငံများသို့တွားရောက်နေရသူများ၏ရင်ထဲတွင်ကိုယ်တိုင်မျိုးကိုပြောင်းခြင်းသည့်စိတ်များကအချိန်တိုင်းစိုးမိုးနေတတ်ကြသည်ဒါပေမဲ့လည်းတက်ချုပ်ကြီးလက်ထက်မှာတော့အရာအလုံးဟာဒန်းတူညီများဖြစ်ရေကိုအလေးထား၍လာမသိစမုံမတမနေရဥပဒေဆိုပြီးအတည်ပြုလိုက်တဲ့အခါမှာတော့တိုင်းမီတစ်ခုလုံးအိုးဟောတောင်းနေဖြစ်ကုန်ကြသည်ယခင်ကအေးရအေးချောင်းနေသောလူငယ်လူရွယ်တွေပါအကုန်တောခုသူကခုပြပါထွက်ဖို့ကြိုးစားသူကကြိုးစားနဲ့တနိုင်ငံလုံးမှာစီကားတိုင်မြိုက်နေလိမ့်ပြီတက်တောက်ခံသူရောကြံ့ဖို့ရောဘာအခွင့်ထူးမှမရအသက်ပြည့်ရင်လာထားပဲသာသနာပြုဘာပူရဲ့ရွှေညံတော်ဆူရောက်ပုံကကြောသားရင်သားမခွဲကြပဲအနီရောအစိမ်းမှာပတ်စပို့ရုံမှာချွေတမြိုင်မြိုင်နဲ့တန်းစီကြရလိမ့်ပြီ။ယခုလည်းမောင်လိုင်းဒီကကိုတိုင်းမီကိုပြင်ရမိအရေးတွေးပြီးမျက်ရည်မစိမ့်နိုင်။အမိမီဆိုရာကြီးကိုသူမပြန်ချင်းဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမှာနေရတာကလုံခြုံနေလေ။
Hori Binglama, Chinja Tane Gaunri Subi, Baduga Male Mane, Badu Babio Bio, Gaunli de Sasan Yimbi, Yes Lightane, Alo Simpide. Dabe Mele, Mam Line Dogo Pian Buromi, Biro Pian Yarome. Mabian Lugale Mapi, Mam Line No Boarimia, Nuya Wesue, Leia the Kota, Muibuya Game Mouse Bulea Pion a Saint Candiade Boa. Akule, Topian Libiami a made a cook. She then dressed Damia, Chola Jati Eti, Daku a Sadwe Maloli, Jayetu Midazumia, Del Langama Pesha Biami Pippi, Laza ne Kanzaguimia along Jode Mire. She then dressed Damia, Dani a Sadwe Miyashili, Chola a Dwee, now Dandu and Jayeto, Midazu and Napian, Sidai, Laza Dueta Yashimi Pija. Okay, she then dressed Dadi, Chola ne at Low Wap Yosombi, Daga a Sadwe Miyashi Dolly, now Dandu and Jayeto Midazugo. တဲ့တွင်နေအိမ်လိုင်းခမ်းများမှနေထုံမီဖြစ်ကြောင်းနဲ့ရှီတန်းမှာခွေးတီဝက်တီတီကြံခေတာလဲသူတို့မသိခွေးပြေးဝက်ပြေးပြေးနေရတာလဲသူတို့စိတ်ဝင်စားတန်ရာရဒုက္ခိတာဖြစ်ပြီးများဆိုရင်အချင်းချင်းကူညီပေးမှမှုစူရာဝေးလာဝေးစောက်လို့ရှုပ်တဲ့ဆိုပြီးပြောင်းလဲဖြုံမဲ့ကောင်းတွေကြီးပဲနောက်မှတမိသားစုလုံးအခမ်းအနားစီဝါရှာနေပြီးခွေးချင်းပူတဲ့ပွဲကိုတော့မလွတ်တမ်းလိုက်တဲ့နေသည်ဘုရားတကသချုပ်
long on dragon yo. Dido ma, may long come ya, biabia the lay twisting yare. Ebre be ya dwe be ma, ubriga sat in my pija. But a mazon at the go, lung out on the uzo, but a ma call you my pija. Sat the pink. The rose sabo reloada, mong line tira po. She ma at dangong hippiane be. Now gwe ma, lunge luyerigo. Lay little lo boda swinida jala po. Mong line sana ayada swing, the nine gallon pediate wimby. Nebi dogo, a miazon dead thing like eat away. Ebo. Chinigo, Mimi, doing yetane, Chinja, Tambi, Bingala, Langu, Lajin, Jaino, E. Ne Dribi, a baby, Picoin, good I nego game. A goosuin, a tono, rakai, dadoga, Sedrigo, Sidinia, Taliro, a chi, Macona, nor a poma de Suha, Toka, Ulu, Panone, Demba, the Tareja, Am Yi Javi. A go tongale, Bioin, Biadalu, Loin, Le Shine. Rakai Nanga, Tutome, a yete. Biduri abo, a nineteen nesanere, sit ana shintazu, a lonesome piton yego a tiga ta made it. Honegasoe, rakind the dog a thing by tare, lenekianigo, topiara, cigari abawi, ye see bongima hilo. Do down, bingalama, tapo sabo ya on yongere, the nakalimia bamala subi, pie shami tide. Susunya adanweja, mam like a triduga, yodi a yadan tobi, piso bando piale yoshilati. Dada ma, do e lego, ginger nana pima gansuetado, Nabi ma, bingala sitati goji, mega wagene. Bingla dish suyagaro, do the tenetago, lay in sibuyami aquinigo, ya on no juza pandi be shaware. Dabi me, lay in zimishide, mount down langa, bobo girineta, bianco name, surole, beta namele. Majage ma, mount line doye, piro biankiga, sate maromi. Ho nadazu, dinadazu pin, lu oji ma ganum ye. Ganza dwele, ascend the Yoshini dot the mojimia. Dobe me, hoteloga pietare, the more don't say ye send the gaysagale bubununu suro, amyasu him yanamaga, matamea. Tokai mabi, gomba bode yan hampianido, new the mini outama, maje manani, di do piosu ni than kadudugu jala yada pin, mount lima, mapiome wolongwe ye chala milirotati. Emily, go jump yam a shokaime, the morning pianara gobe jesu dinga ome. E bolly. Naruga giddy we got sorry luma, yoka mamma she bade it. Oh. Laugai de Werunga, ye ha ye net call tokedo, a pious smally gaysago, sit down me yam yama, a cootedi a came a cheaty bone. Celebi, Zanyon sia, yet a nabon sia, maji ye, Myanmar sit nang and ojima, Bama sit nang and ori do, sure piazza shojigule, miawi bijamari. NCA sura, a gem matadizia ribabe, a man bj met sajomo. Mata polo, pochi the jo like jong, bony ne moon bidiga, mong cut chinya like day, come ya. Do. Then a winch red mamala. Me jong song june, ozi then yan the lily ball lagway. Ele, a kusui, the ye jo sit deha, loot that mupia yagani, lampier the da mine quay, bind by little me a chee side, can sit gani quasi dip. Being quana shana, libena sitri laro memola. A ho ba ngaluya? Sitarimele, Mioza Pilai, Ji Mioza Pilaine, Gine Popo, Low Dine Gonda Pilaro, Akuso Bare, Bobune Kotu Mudan, Ubri Tosobe. Toya Bigoma,
democracy at the bee taija, a yada uchoye at the bee taija, fair dray at the bee taijane, shisa shiga dwaye, nitonzela oyama, a yada sisin now, anagali gogo palaro, a yadale, anazep yaude, so we may, a jow musone, na umalum shibi, se ana bian de la dali, ana mayabe mata chayarane, nayare mishipin im hola, quit. Loma uchoye meazia, so re a die. Sagrega, piena pienaso. Oh, Balupio, Madame Madiro. Yuaga, shwimmy down, mind the yem up pienevi, a poye. Passes at the amy piamade. Aguzo, a midwitter door pianevi. Amy let de majaro. Dinaga, nema, nema pidu, mula pensionesi, ana pian a melo, nina domoga piore. Jaya, jaya, nawa, a yada she, a ya bada bine. Mima sit nang and oji sura, a big way piodoma deja bali. Dain da mima, quitty chazia go no mamola. Shem yauji, drakain ji, chimpy ji, granny ji. Shem downle, a coop oni ga chabi. Shem napwele, wagale mene ea tat ding day, nilis a sabi ding day, bechain tat ding day mola. Majagi, myama sura mayana doman di the mo, simuda ore tobi, myama sit nangando gigani, bama sit nangando li tambo, pine jan jan jara po. Myama sit nangando gi a pita musuin. Anna Dainabe, Dosu machine yabitena. Eh, who got to be to go say chaba bilo? Dea yontoma, bum yungi mainido, digauni, a saga the bomb of papuye. Nabio umalaudoma, jimmyji, now jabili. Bamane, bama dat lanquera mino, say one gwelin chachimi, tosis and lay milo, siaro may margate a die. Ni now domoga, a monkidora, don't be sin it down, galeri sozia yabi ba. Eh. Sales who got a coup of my bugle, Pama sit nine and lay tumble, Simuda obre topi, a yen zone a bind teacher, kind she one nelly rigo, gan baby, Pama nature's on that lopo jamily. She's on got on me that bay. Sales who a nigger muitar at pagli report. Sare a chain yank that chasanija. Mue muing ah, when I'm yale, maybe my pepia lu yarome a chee. Gonfozoma, John saw Jane gomily. Oh, Nandrile, Banry chow. San ye now, land we piao people. Okay, Bashi. Jisho Nasim begay jarred right to where Jesu din shibari. Jamaria Chanelia, nanga ye ne but the day. Say when's our way out on yam yane, both to die away, are you go to insert with a map shit a dray? Like him says, Grelovi Abigail down so lebiasino. Mingla shi doni, a legal pine sign and jabadishi.